Suara kaum milenial menjadi rebutan para calon gubernur di Jawa Barat. Berbagai gaya dan strategi dilakukan para cagup ini untuk merebut hati kaum milenial. Jumlah kaum milenial di Indonesia diprediksi mencapai 35% dari jumlah penduduk. Diperkirakan kaum milenial tersebar hampir merata di seluruh pelosok tanah air. Jumlah kaum milenial yang cukup banyak ini tak bisa dipandang sebelah mata. Dengan populasi yang cukup besar, kaum milenial bisa menentukan arah perpolitikan di tanah air. Di ajang Pilkada Serentak Jawa Barat, seluruh cagup Jabar berebut menarik simpati dari kalangan milenial. Bahkan cagup Jabar nomor urut 4, Deddy Mizwar, sampai rela berfoto selfie dengan gaya anak zaman now di Sentra Grosir Cikarang, SGC, Bekasi, untuk menarik hati para milenial. Itu salah satu cara untuk merangkul apa milenial itu, Pak? Ya, salah satu. Itu gaya mereka. Meraih hati kaum milenial juga dilakukan cagup Jabar nomor urut 2, TB Hasanuddin. Politikus PDIP ini menyapa kaum milenial di Bekasi, Jawa Barat, sambil bermain alat musik. Dalam kesempatan itu, dirinya juga berdialog dengan atlet sepeda BMX dan Abang Pok Bekasi yang meminta agar seluruh kegiatan kaum milenial di Jabar bisa terfasilitasi dengan baik. Kita membuat sebuah pusat pelatihan, nah, nanti di, mungkin di Bandung, ya, untuk kaum milenial. Dilatih apa? Latih barangkali ekonomi kreatif, kemudian latih yang lain lagi. Strategi berebut suara milenial juga dilakukan pasangan Sudrajat dan Ahmad Saiku. Dengan program Asikpreneur, pasangan nomor urut 3 ini coba menggandeng anak muda melalui program-program entrepreneur yang akan membuka 2 juta lapangan pekerjaan baru di Jawa Barat. Bahwa dengan Asikpreneur ini ingin menyasar khususnya generasi milenial, generasi anak muda untuk menjadi pengusaha-pengusaha baru atau entrepreneur-entrepreneur baru. Dan juga dari situ mudah-mudahan akan bisa juga diserap sebanyak 2 juta tenaga kerja baru. Pemilih milenial tak hanya memiliki hak suara dalam pilkada, mereka juga bagian penting untuk masa depan bangsa. Tim Liputan iNews melaporkan. Persaingan